Kainot, dirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gamos. Ang DCGB membro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kanaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na ogto sa Indogabos, mga tugang nga na aldaw ni Martes, September 9, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Ma'am Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta, sa lado lokal 735,000 pesos kantidad nin ilegal na droga na kumpiskar kan PNP Bicol katakod kan sarong simanang operasyon. Presyo kan live weight asin kasim kan karning urig nanutaran ang diit na paghiro sigun sa DA Bicol. Doctor's fee kasabay na sa zero balance billing kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. 16 na wanted persons na nahahampang sa kasong rape na arestar kan PNP Bicol katakod kan sarong simanang operasyon. Sa lado nasyonal, 14 senador na nagsuporta kay Senator Tito Soto III bilang Senate President, iyon na ang bagong majority block kan Senado. DPWH flood control projects, zero sa 2026 budget. DILG hinirit ang pagrumpag sa sangguniang kabataan. Senate President Soto, hahalaton ang desisyon kan Korte Suprema sa apelasyon sa impeachment versus Vice President Sara Duterte. Sa ibang nasyon, 10 gadan sa banggaan kan tren asin bus sa Mexico. Baretang Sports bronze medal ang natukdol ni EJ Obiena sa World Athletics Continental na ginibos sa Beijing, China. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nasa 735,000 pesos kantidad din ilegal na droga ang nakumpiskar kan Police Regional Office o PRO5 katakod kan sarong simanang operasyon poon September 1 sagkod September 7 ngunya na taon sa rehiyon Bicol. Sigun sa pinaluwas na datos kan ahensya, totalmente 22 na drug suspects man ang naarestar kan man iba-ibang operatiba. Sigun kay PRO5 Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., ang kantidad hali sa nakumpiskar na 107.79 o 69 gramo nin shabu asin 10.50 gramo nin marijuana. Dagdag pa kan opisyal na notaran ang pinakahalangkaw na kantidad sa Camarines Sur na may sobra 491,000 pesos. Katakod kay ni ipigpromisa man ni Babagay na padagos nindang papakusugon ang sa indang mga espersos katakod kan laban sa ilegal na droga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nanotaran ang diit na paghiro kan presyo kan live weight asin karne kan urig sa maniba-ibang merkado kan rehiyon Bicol. Basado sa ipinaluwas na hog price monitoring kan Department of Agriculture Bicol, pinakahababang presyo na mababakal ang live weight sa Masbate na may 160 pesos sa 200 pesos. Suminunod man ang Camarines Norte asin Sorsogon na may 170 pesos sa 180 pesos. Camarines Sur na may 170 pesos sa 195 pesos. Albay na may 180 pesos sa 185 pesos. Asin Catanduanes na may 180 pesos sa 210 pesos. Pero kaini pinakabarato man na mababakalan karne o kasim kan urig sa Catanduanes na may presyong 340 pesos sa 360 pesos. Sinundan kan
Albay, Camarines Norte, asin Masbate, na may 350 pesos, sagud 360 pesos. Camarines Sur na may 350 pesos, sagud 380 pesos. Asin Sorsogon na may presyong 370 o 60 pesos, sagud 370 pesos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, sigbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Dahil nakaipuhan mag-adit kan mga pasyenteng may mga seryosong kamatayan na magpapasairarom sa operasyon dahilan ta kasabay na ang doctor's fee sa zero balance billing policy kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Iniyan ipinaghiras na impormasyon ni BHRMC Chief Dr. Eric Raymond Raborar kung sain katakot ini kan ginibong contract signing kan ospital asin PhilHealth Bicol kan nakaaging aldaw. Dagdag pa niya na ang contract signing para sa implementasyon kan Z Benefit Package kung sain saro ining programa kan PhilHealth na nagtataonin pinansyal na asistensya sa mga rehistradong PhilHealth members na nagpapadagos ang treatment sa mga kahelangan arog kan cancer, kidney disease asin iba pang chronic conditions. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Totalmenteng 16 na wanted persons ang nahahampang sa kasong rape na naarestar kan mga personahes kan Police Regional Office 5. Katakod kan sarong simanang operasyon poon September 1 sa Gudsyeteng unya na taon sa Rehiyon Bicol. Sigon kay PRO5 Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., 6 na sospek ang naarestar sa Masbate, 4 sa probinsya ni Albay, mantang Tigduruwa naman sa Camarines Sur, Camarines Norte asin Sorsogon. Sa totalmenteng bilang, arestado ang number 1 regional most wanted person na si alias Joe Canrapurapu Albay sa Port Calatagan sa Batangas. Ang suspect nahahampang sa 21 bilang nin attempted qualified rape of a minor asin rape by sexual assault. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Gigibuon kan Albay Veterinary Office o AVO ang libreng pet castration asin spaying sa September 15 ngunya na taon sa Farmers Auditorium Albay Farmers Bounty Village, Kabaangan, Kamalig, Albay. Puon alas 8 nin aga sagkod alas 3 nin pagkahapon. Sigon sa opisyal na Facebook post kan AVO, kay puhan na ipairehistro kan mga tagsadiri ang sa indang mga alagang hayop kung sain aakuon sa nanindaan rehistrasyon kan mga ini sagkod Webes alas 12 nin maagahon. Dagdag pa kan ahensya na ang mga alagang hayop an i-pre-register sana ang sa indang aakomodaron as hindi pwede ang mga walk-in na participant sa aktibidad. Gigibuhon kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO ang massive disconnection activity sa manibaybang lugar sa probinsya nin Albay poon September 9 sa Gudosing unya na taon. Sigon sa ipinaluwas na anunsyo kan kooperatiba sa indang Facebook page, katakod kan sa indang regulasyones ang mga account na may outstanding bills o arrears. Sa laog nin itinagamang panahon, ang mapuputulan nin kuryente. Dagdag pa kan ahensya na tanganing maibitaran ini. Ipigrekomendar na bayadan an sa indang mga power bills. Sa mga opsyon na itinaokan kooperatiba, arog kan personal na pagbayad sa saindang opisina, asin sa sainman na ALECO payment centers. Ipapadagos kan Legazpi City Public Safety Office o PSO ang pinagigibong clamping kan mga behikulo sa syudad. Ini ang ipinaghiras ni PSO Chief Octavio Rivero sa entrevista kan DCGB News kung saan sa iya pang sinabi na mauwot kaining maklear ang mga tinampo asin matangkas ang mga obstructions tangani mapakarhay ang bulos kan trapiko. Katakod kaining hinagad man ni Rivero ang pagsabot asin kooperasyon kan publiko. Sinabi pa kaini na alagad kulang ang personahes kan opisina, sisiguruhon maninda ang bilog na espersos tangani mamanihar ang bulos kan trapiko saman iba-ibang parte kan syudad. Ipig-inganyar kan Department of Health Bicol ang publiko na adaptaron ang family planning methods tanganing mabawasan ang maternal mortality asin ang unplanned pregnancies sa Rehiyon Bicol. Sigon kay Family Cluster Midwife Pamela Pabit,
Basado sa latest na datos kan taong 2024, nasa sobra 478,000 na mga Bicolanos ang nag-adaptar nin family planning practices, partikular na ang oral contraceptive pills, implants as in injectables. Dagdag pa niya, nakatakod kan iseselebrar na World Contraception Day sa Septyembre 26. Pinangapodan man kan ahensya sa publiko na suportaran ang eswersos kan ahensya na tanganing maitaas ang kaaraman manungod sa responsableng family planning as in reproductive health. Ginibukan Land Transportation Office o LTO Bico or LTO Tabaco District and Plate Distribution Caravan sa LGU Quadrangle Bakakay Albay sa Septyembre 11 ngunya na taon poon alas 9 nin aga sagkod alas 4 nin pagkahapon. Sigon sa ipinaluwas na anunsyo kan ahensya sa saindang Facebook page, i-opresir sa aktibidad ang replacement kan MC 2017 pababa ng mga plaka, replacement kan MC 7-digit plates as in TODA 2017, 2014 plates backlogs. Dagdag pa kan ahensya ang mga maawot magpartisipar sa aktibidad kay puan sa nang magdaranin photocopy nin mga magkakanigong requisitos tangani maiklamar ang sa indang mga plaka. Padagos na pinagigibo kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o BSL, SNRL, ang mobile blood donation sa maniba-ibang parte kan rehiyon. Sigon sa ipinaluwas na weekly schedule kan ahensya, pinuunan ini kan Septyembre 8 asin madurar sa good Septyembre 12. Kung sa ngunya na aldaw, pinagigibo ini sa Barangay Pawa sa Malinaw, Barangay Tastas sa Ligao City, RHU Castilla sa Sorsogon, Barangay Magogan sa Kamalig, asin Barangay Sinungtab sa Ginubatan, Albay. Sa ultimong aldaw man kan aktibidad, gigibuhon ini sa opisina kan Civil Service Commission sa Legazpi asin Sorsogon, pati na sa man iba-ibang rural health unit asin barangay kan rehiyon Bicol. Mga tugang yan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin Ibapa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaari maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Servisyo totoo, produktong garantisado. Madali ka ulay ang sindakol na rekomendasyon. May unugas na kalidad, mag-unugas. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa Hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Start your day right. Join the Metro Supermarket. Kape, tsokolate at iba pa. Promo from August 15 to September 15. Special treat exclusive to all MRC members. For a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos, inclusive of 200 pesos worth of sponsor products, you'll receive a free gift. This is available only on Saturday and Sunday during the promo period. See poster mechanics for schedule of products to be given and other details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 233210, Series of 2025. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin Bapa. Opisyal nang nailihir si Senator Tito Soto III bilang Senate o bagong Senate President matapos makuha ang suporta kan 14 na senador nang unyan minakompresto sa bagong majority block kan Senado para sa 20th Congress. Ang mga senador na minakompresto sa bagong majority block iyo sina Soto, Ping Lacson, Mig Subiri, Bam Aquino, Pia Cayetano, JV Ejercito, Win Gatchalian, Risa Hontiveros, Lito Lapid, Loren Ligarda, Kiko Pangilinan, Erwin Tulfo, Rafi Tulfo, Camille Villar, asin Mark Villar. Dahilan sa pagbabagong ini na ibalyo sa minority block ang dating Senate President na si Senator Chis Escudero. Kaibahan ang 8 pang senador na sina Alan Peter Cayetano, Bato de la Rosa, Jinggoy Estrada, Bongo, Rodante Marcoleta, Amy Marcos, Robin Padilla, asin Joel Villanueva. Daing itinaon na opisyal na dahilan sa pagrumpag kan dating liderato, ini kasunod kan kontrobersiya sa mga flood control projects. Sa iyang acceptance speech, siniguro ni Soto na mantinidong libre, balanse, transparent asin honesto ang Senado sa irarom kan sa iyang liderato. Ipinahayag ni Presidente Bongbong Marcos na warang pondo ang mga flood control project ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa propwestong 2025 national budget. Sigun sa Presidente, may natatada pang 350 billion pesos sa flood control budget kan taong 2025 na dai pa nagagamit. Kaya dai nanguna kaipuhanin kadagdagan na pondo para sa masunod na taon. Pero piglinaw niyang dai mapupundo ang mga flood control project sa taong 2026. Handa man siyang kahurunon ang mga kontratistang imbuelto para ang mga ini mismo ang gumastos sa pag-irahay kan sa indang proyekto. Gusto ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla na rumpagon na sanaan sangguniang kabataan o SK. Itinaong rason kan opisyal ang hababang partisipasyon asin padagos na pagdakol kan mga dai nag-aatender na miyembros kan SK sa mga official meetings. Sa pagdangog kan House Committee on Appropriations para sa 2025 budget kan DILG, ibinulgar ni Remulla na 60% sana kan mga nailihir na SK officials ang aktibong nag-aatender sa mga pagtiripon sa primerong taon kan sa indang termino asin nagbaba pa ini sa 30% sa mga nagsunod na taon. Sigun kay Remulla, dahil ang digdi, mas nagiging dominante ang mga punong barangay sa mga desisyon. Mantang ang mga hobenes na leader, nagiging pirma na sana nin pirma sa mga dokumento. Sigun pa kay Remulla na ang dahilan kung nata perming dahi nakakaatindir ang mga SK officials dahil linangkawan ang edad kan mga miyembro puon 15 sagkod 25 anyos. Ang mga edad na ini, kadaklan nagtatrabaho na, nag-eskwela sa kolehiyo o nag-agum na durante kan sa indang incumbency.
Kun kaya sinabi ni Remulla na kung siya ang hahaputon, mas pipilion niyang rumpagon na sana ang SK dahil sa padagos na pagbaba nin partisipasyon kan mga miyembros kaini. Ngunya na nabago na ang liderato asin mayoriya kan Senado naging matanog kung maabante na ang impeachment case kontra kay Vice President Sara Duterte. Sa ambush interview, siniguro ni bagong Senate President Tito Soto na daihihiroon kan Senado ang naka-archive na articles of impeachment. Sinabi niyang hahalaton kan Senado ang magiging desisyon kan Korte Suprema sa apelasyon kan House of Representatives. Magiging duman na ibinasura kan Korte Suprema kan Hulyo 25 ang impeachment case kontra kay VP Sara dahil sa pagiging unconstitutional sa pagsuhay sa one-year bar rule. Handa na magtestigo si dating Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO General Manager Royina Garma laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Iniyan sinabi ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla matapos na kumpirma ron kan Bureau of Immigration o BI na naguli si Garma sa Pilipinas bago nagduman naman sa Malaysia ka nakaaging banggi. Sigon kay Remulla, nasabing nasyon si Garma para makipaghoron sa mga representantes kan ICC. Si dating Senator Antonio Trillanes IV ang nagsirbing tulay sa paghuhuron ni Garma asin ICC asin nakahanda sana ang DOJ na protehiran ang mga matestigo. Piglalauman na magiging parte kan mga witness si Garma sa gigibuhon na confirmation of charges kan ICC laban sa dating presidente. Si Garma ang saro sa pinakahalangkaw na opisyal kan dating administrasyon na nagkukumpirmar sa pigsasabing reward system may kinaaraman sa kampanya kontra iligal na droga na piglansar ni Duterte. Nangapudan si Kamanggawa Party List Representative Eli San Fernando sa Ombudsman na tulos magkondukta nin full-scale investigation sa mga ibinulgar kan mag-agong na diskaya may kinaaraman sa mga nagkukubra sa inda hali sa pondong nakatagama sa mga flood control projects na nai-award na sa inda. Tinawan ni doon ini ni San Fernando matapos ibulgar ni na Pacifico asin Sara Diskaya sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee. Ang mga kongresista asin mga opisyal kan gobyerno, partikular ang mga nasa Department of Public Works and Highways o DPWH na nagahagad nin milyones na kantidad nin porsyento sa sainda. Sigon kay San Fernando, mas marhay na maglansar ang ombudsman nin independent investigation gamit ang gabos na resources kan gobyerno para lapagon asin papanimbagon ang mga balasubas na contractors, public officials asin mga politiko. Nagtutubod si San Fernando na tip of the iceberg pa sana ang mga pigbulgar kan mag-agom na diskaya. Sigon kay San Fernando, apera sa mga anomalya sa flood control projects, iyo ang dapat na ugido nin marhay kan gobyerno ang iba pang mga proyekto, pati ang iba pang pinagagamitan nin pondo kan politiko, arog kan confidential funds na dai masyadong na-audit. Sa ibang nasyon, gadan ang 10 katawo matapos ang pagbangga kan train sa sarong double-decker bus na pampasaherong bus sa Mexico. Sigun sa Civil Protection kan Mexico, na igwang 41 na iba pa ang nairido. Nangyari ang aksidente sa banwaan kan Atlacomulco kung saan bigla na sanang nagbalyo ang bus sa riles asin duman na bangga kan papaabot na train. Nasa kustodiya na kan mga pulis ang driver kan bus mantang pigigibo ang hararom na investigasyon. Baretang sports, nanggana nin bronze medal si Pinoy pole vaulter EJ Obiena sa World Athletics Continental na ginibos sa Beijing, China. Nakamta ni Obiena ang 5.65 meters para dagos ng makuha ang bronze medal. Ginanaman ni Pao Zong kan China ang gold medal mantang silver medal naman anako ani Nicole Walsh kan Estados Unidos. Sunod na malaban si Obiena sa torneo nagigibuhon sa Tokyo, Japan poon September 13 sa good 21. Sa ngunya nasa rank number 7 si Obiena sa old men's pole vault ranking. Naimbento kan Toy Labs ang Trulu sarong AI-powered toilet seat na kayang ma-scan ang stool asin urine kan sarong persona. Pinagagamit iningon yan sa sobra 50 senior living facilities. An alerts asin data na makukuha kan AI-powered toilet ang pinagdi-deliver na direkta sa care personnels kan pasilidad. Ang kumpanya na nakaimbento planong magpaluwas nin user-facing app kan toilet seat.
Sarong 4 anyos na aking lalaki sa United Arab Emirates ang nakakuanin Guinness World Records dahilan ta siya ang pinakaaking nakapagsurat nin libro. Ang aki namidbid na si Syed Rashid Al-Meiri kung saan sinurat niya ang librong The Elephant Seed and the Bear. Nakuan ni Seed ang titulong youngest person to publish a book, male, matapos makabentaan sa iyang libro nin sobra 1,000 kopya sa UAE. Ngunyan aldaw, September 9 taon 1878, namundag ang most revered statesman asin ikaapat na presidente kan Pilipinas na si Sergio Osmeña Sr. sa Cebu City. Si Osmeña ang nagbilog sa giraray kan Commonwealth Government hali sa liberated soil. An sa iyang administrasyon nagtutok sa rekonstruksyon asin pagbilog sa giraray kan nasyon hali sa giyera asin pagsimbag kan economic collapse. Taon 1946, kan nagdalagan sa giraray si Osmeña alagad na daog kay Manuel Rojas. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta, na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriane, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Liron, asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical, kay ibahan ta po si Chief Ramir Tanay, asin si Mr. Jerome Nico Martinez, and sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami ang sa indong mga naging tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Lucky